Siobhan Ocras ar Fescaha. A ceirt a chosnor seori, ha? Gai war nannach a uníochtar itrin ar fan a síriachta. Is umí daine a cailú leis a bhíomras agus leis an Ocras. Ach ar a leidir be. Is a bhlaid séad paise dainniu. Ach ma'n leagan sy'n cos ar y torsach sy'n. Gai sy'n damna hef i gilydd. Time to welcome our new members, who we look forward to seeing every Sunday at service in town.